Imana ishimwe cyane. Haleluya. Abaririmbyi murakoze. Imana ishimwe cyane. Amen. Turahaye icubahiro Imana kubw'abarongozi bacu. Amen. Batwemerera guhagarara hano tukabasangiza ubutumwa bwiza. Inyuma muranyumva? Oya. Ngondugiriza. Amen. Imana ishimwe cyane kubw'abarongozi bacu. Amen. Batwizigira bakatwemerera guhagarara ngaha. Haleluya. Kwa Mungu heze twarize ku ubuntu bw'Imana. Amen. Ni kubw'ubuntu bw'Imana dushobora guhagarara hano. Amen. Ni ubuntu bw'Imana. Haleluya. Uyu ni umunsi mwiza Imana iduhaye. Amen. Reka dusangire ijambo ryayo. Ninda dusomera Pastor Marie Rose. Dusomera kuvayo 33 kuva ku murongo wa 12 gushika ku murongo wa 17. Umutwe w'amajambo uvuga ngo Mose yereka ubwiza bw'Uhoraho. Maze Mose abwira Uhoraho ati, raba wambariye uti dugana abo bantu ariko ntiwamenyesha uwo udutumanye. Yamara waravuze uti ndakuzi izina kandi uti wagiriwe ubuntu imbere yanje. Ndakuzi izina kandi uti wagiriwe ubuntu imbere yanje. None rero ndakwinginze asangwa nagiriwe ubuntu imbere yawe koko numbarire inzira zawe kugira ngo nkumenye mbone kurushiriza kugirirwa ubuntu imbere yawe kandi wibuke yuko iryo hanga ari iryawe. Aramwishura ati ubwanje nzokwijanira namwe ndabashikana amahoro. Mose aramwishura ati ubwawe nutajana natwe tudukure ino. None niki cyo tumenyesha yuko nagiriwe ubuntu imbere yawe twe n'iryo hanga? Mbega soko wojana natwe bigatuma twe n'ihanga ryawe dutandukanywa n'andi mahanga yose yo ku isi. 17. Uhoraho yishura Mose ati nico uvuze naco ndagikora kuko nakugiriye ubuntu nkakumenya izina. Amen. Amen. Haleluya. Uno munsi umutwe w'amajambo dusangira uravuga ngo nico uvuze naco ndagikora. Amen. Nico uvuze naco ndagikora. Amen. Iyo ni Imana iri kirakubwira. Haleluya. Nico uri kurasengera ndagikora. Amen. Haleluya. Mbega tuvuga iki? Tuvuga iki? Duhora tuvuga iki? Duhora dusenga gute kugira ngo Imana itubwire ngo nico ndagikora. Amen. Ni wowe ndiko ndabaza wihinyisha umutima wawe. Haleluya. Imana yavuze ngo nico naco ngo ndagikora ngo kubera Pastor wosubiramo murongo wa 17. Uhoraho yishura Mose ati nico uvuze naco ndagikora kuko nakugiriye ubuntu nkakumenya izina. Amen. Ngo nakugiriye ubuntu ndakumenya mu izina. Amen. Mbega hari uw'Imana yagiriye ubuntu hano? Turahari. Ab'Imana yagiriye ubuntu ngo ikabamenya mu izina. Imana ishimwe ni twese. Amen. Imana yatumenye mu izina. Haleluya. Harabo Imana izi. Sivyo? Hari nabo Imana imenya. Sinzi ko itandukaniro ryumvikana. Itandukaniro rirahari. Hari haba Imana izi, hari nabo Imana imenya. Turi kumwe? Canke ndiko mvuga ibigoye. Amen. Hari haba Imana izi, hari nabo Imana imenya. Amen. Nizere ko uri muri abo Imana imenya. Twese iratuzi. Niyo yaturemye. Ngwiza imishatsi yacu.
twese iratuzi, ariko hari habo imenya. Amen. Hari habo imenya. Ndakwifurije kuba muri abo Imana imenya. Aleluya. Amen. Kandi kukumenya ni uguhitamwo kw'Imana. Si Imana yavuze ngo nakugiriye ubuntu, si wowe wigiriye ubuntu. Amen. Ni Imana yakugiriye ubuntu. Rero kukumenya ni Imana ibihitamo. Amen. Ni Imana ihitamo kukwiyegereza, ni Imana ihitamo kugukundwa kaza. Amen. Kugukundwa kaza kirumvikana. Ni Imana ihitamo kugukundwa kaza kuko yakumenye, kuko yakwiyegereje. Aleluya. Amen. Kandi kukwiyegereza kwayo, kugukundwa kaza kwayo, nuko hari ivyo yakubitsemwo. Amen. Hariho ubutunzi yakubitsemwo. Aleluya. Atacu yakubitsemwo nta birebere yo kuronderako. Amen. Ariko kubw'ubutunzi yakubitsemwo, irakwiyegereza, iragukundwa kaza, amen. Aleluya. Yeremiya gice ca mbere umurongo w'9 havuga gute? Yeremiya igice ca mbere umurongo w'9 havuga ngo maze Uhoraho aramvura ukuboko ankora ku munwa, Uhoraho arambarira ati ehe shiza amajambo yanje mu kanwa kawe. Aleluya. Amen. Ngo henshiza amajambo yanje mu kanwa kawe. Hari ubutunzi burutugo. Amen. Ubwo n'ubutunzi Imana yatubitsemwo ijambo ryayo. Aleluya. Ijambo ry'Imana n'ubutunzi Imana yatubitsemwo. Amajambo agira ubushobozi bene data. Amen. Amajambo agira ubushobozi, ariko birababaje kubona tuyafana bamwe bamwe, tuyagwarana bamwe bamwe, dutegwa bamwe bamwe, twicaranye ubutunzi bw'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ngo n'umuriro. Amen. Aleluya. Barakuvuma ukavyemera, kandi wicaranye ijambo ushobora kubihagarika. Amen. Abarozi barara barakinda kubwawe ukavyemera, kandi wicaranye ijambo ushobora kubihagarika. Uragira ibitero vy'ingwara ukavyemera, kandi uryamanye ubutunzi bw'ijambo ry'Imana. Amen. Aleluya. Ariko uyu munsi birahinduka mu izina rya Yesu. Amen. Aleluya. Uno munsi turavuga. Amen. Uno munsi turagira ico twatura natwe kubw'amajambo Imana yatubitsemo, kubw'ubushobozi dufise. Amen. Aleluya. Reka uyu munsi Imana ironke ikikorerako. Reka uyu munsi Imana ironke ikikorerako. Ivuga iti nico uri kuravuga ndagikora. Aleluya. Aleluya. Ariko irakeneye ico uvuga, irakeneye ijambo ikorerako. Amen. Aleluya. Dusome muri Matayo igice c'8 kuva ku murongo wa 5 kuja ku murongo w'10. Matayo 8:5 gushika ku 10. Matayo 8:5 havuga ngo ashitsi Kaperinaumu haza umukuru w'abasoda 100 aramwenga ati mwami wanje umuhungu wanje ni kimuga aryamye mu nzu arasinzikaye cyane. Aramubwira ati ndaje kumukiza. Intwaza ngabira mwishura iti mwami ntibimbere ko winjira mu nzu yanje, vuga ijambo gusa uwo muhungu arakira, kuko nanje ndi umuntu agendera munsi y'abaganza, mfise abasoda ntwara, iyo mbari umwe ntigenda aragenda n'uwundi ntingwina akaza, nabarira umushumba wanje ntikora iki akagikora. Yesu avyumvise biramutangaza, abwira abamukurikiye ati ndababwira ukuri sinari bwabona ukwizera kumwe no gutyo no mu Bisirayeli. Amen. Amen. Mwakurikiye inkuru bavuze umugabisha. Umugabisha? Umugabisha yagiye kuraba Yesu amwiganira ikibazo afise muhira c'umuhungu yarasize agwaye. Yesu ati ndaza kumukiza. Ubundi ati ntiwirigwe wigora uza. Muyandi majambo ntibimbereye ntiwirigwe urigora, ariko rungika ijambo. Amen. Rungika ijambo arakira. Amen. Yarizeye ko mwijambo harimo ubushobozi. Aleluya. Rungika ijambo arakira. Wowe ufise ayahe majambo uri kurarungika muri uyu mwanya? Watura ayahe majambo? Amen. Uyu munsi turatura ijambo. Aleluya.
no musi turarungika ijambo. Wicaye hano urarungika ijambo nibura yari gakora. Amen. Wicaye hano urarungika ijambo mu bitaro rigasanga y'umugwayi wawe. Amen. Urungitse ijambo uri ngaha babarozi barahungabana. Amen. Ariko reka tuvuge, reka turungike ijambo. Haleluya. Reka turungike ijambo. Nube muri babandi ngo pastor naragwaye ntimwaza kundaba none ndashavuye mwaransitaje ndavuye no mwishengero mbere. Kubera iki? Ufise ijambo. Nimiburi buri basi fumuvuga ati pastor ndungikira ijambo. Ndazi ko rinkiza. Amen. Haleluya. Pastor Christine muramwinda bose gushika kubaraba abakristo. Nivyo ukunda? Nivyo ukunda? Uwo mwanya ntiwe woneka ko baza kuturaba twese, nivyo ukunda. Ariko aho bari bariko barasenga bashaka kurungika ijambo rigakora. Amen. Haleluya. Kuwisobanukiwe, kuwitahuye nawe aramenya ko iryo jambo pastor afise nawe riri muri we, akamenya ingene arikoresha rikamukorera. Amen. Tuze tworosha ubuzima dufashanya twese, sivyo? Amen. Haleluya. Ariko kandi hari ikibazo gihora kihaba, ugasanga turakoresha ijambo mugabo ntiridukorera uko vyategerezwa, tugakoresha izina rya Yesu mu bushobozi ntibidukorera uko vyategerezwa. Kubera iki? Hari ikibazo c'uburongozi. Amen. Ikibazo c'uburongozi. Uyo mugabisha yaravuze ngo nanje ubwanje ngo ndi musi y'uburongozi, sivyo? Ti nanje barantuma ngakora, kandi uko bantuma ngakora niko nanje mfise abari musi yanje ntegeka. Nanje ndabatuma ndababwira ati genda, bakagenda, garuka bakagaruka, sivyo? Arubaha nawe bakamwubaha. Amen. Ntabwo ari sens unique. Urubaha nawe bakakubaha. Amen. Mbega duhora twubaha uburongozi? Amen. Ndazi ko mubwubaha Imana ibasezagire. Amen. Ndazi ko muri mububaha uburongozi. Haleluya. Mvuga uburongozi ndavuga ubwo ngaha mu ishengero, ndavuga ubwo mu ngo zacu, ndavuga ubwo ku kazi aho dukorera. Twige kubaha uburongozi. Amen. Ni naho natwe bazotwubahiriza. Haleluya. Ntibazokubaha nawe utubaha. Amen. Haleluya. Bibwire Yesu, gira ico uvuze. Amen. Ngo nico uvuze naco ndagikora. Amen. Mugume mwibuka umutwe w'amajambo, nico uvuze ndagikora. Amen. Nitubabanebwe bo gusenga. Amen. Hari ushika imbere y'Imana ngo Mana nawe urabizi, akabara hejeje. Mana nawe urabizi, ntarasama nawe urabizi. None ubizi vyose vuga. Amen. Vuga, reka kuba umunebwe. Vuga, atura, sohora ijambo. Amen. Ubunebwe bw'uburyo bw'impemu oya. Vuga, iga kuvuga ikibazo ufise, iga kugira ico usavye Imana, iga gutegeka. Amen. Haleluya. Pastor mudusomere Abami ba kabiri igice ca 13. Abami ba kabiri igice ca 13 kuva ku murongo wa 14 gushika ku murongo wa 19. Umutwe w'amajambo uvuga ngo urupfu rwa Elisa. Abami ba kabiri 13 umurongo wa 14. Yehowasi akiriho, Elisa afatwa n'indwara ariyo nyene yamwishe. Yehowasi umwami w'Abisirayeli aramanuka aja kuraba uko ameze, amurira hejuru ati, yewe gadata we, wabereye Abisirayeli imikogote n'abagendera ku mafarasi. Elisa aramubarira ati, akira umuheto n'imyambi. Nuko aravyakira. Elisa bari uwo mwami w'Abisirayeli ati, fora. Nuko arafora. Elisa ashira intoke ziwe kuzo umwami, ariheza aravuga ati, ugurura idirisha ryerekeye mu buseruko. Bararyugurura. Maze Elisa aramubarira ati, rasa. Nuko ararasa. Elisa aravuga ati, n'umwami w'Uhoraho w'intsinzi, ni wo mwambi wo kunesha Isiriya, kuko ari wewe uzorwanira n'Abisirayeli muri Afeka gushikaho
uzobaherengetereza. Maze ati akira imyambi. Nuko umwami w'Abisirayeli arayakira. Elisa aramubarira ati yikubite hasi. Ayikubita hasi gatatu, arahezagezaho. Uwo muntu w'Imana aramurakira, aramubarira ati iyo uba wari ukubise gatanu canke gatandatu wonesheje Abasiriya gushitsa ubaherengeteje, ariko none uzobanesha gatatu gusa. Amen. Amen. Aleluya. Umwami ngo yagiye kuraba Elisa umuvugishwa. Amen. Yarazi akamaro k'umuvugishwa. Aleluya. Yarazi akamaro k'umuvugishwa mu buzima bwiwe. Amen. Mbega urazi akamaro k'umukozi w'Imana? Amen. Ubwo umukozi w'Imana hari akamaro gufitiye mu buzima bwawe. Tuze tumenya abakozi b'Imana Imana yadushize mu nzira, ntibaba bazi ubusa. Amen. Ngo umwami yagiye kuraba Elisa, noneho Elisa aronka ibyamubwira, sivyo? Aramubwira ati fata umwami. Amen. Umwami ntiyari bwaje mu ntambara, ariko yariko aritegura kuja mu ntambara. Amen. Hanyuma umukozi w'Imana umuvugishwa ahita amubwira uko ategerezwa kubigenza. Haleluya. Haleluya. Ni vyiza kuronka umukozi w'Imana mu buzima bwawe agusengera, mbere rimwe akanakubwira uko ukwiye kwifata, sivyo? Ubu buzima bugaragara gutyo buba bwatanguriye mu isi y'imwe mutabona. Ndibaza ko mubizi ibi bigaragara, ibi tubamwo, ibi tubona biba vyahereye mu isi itaboneka. Amen. Hari intambara zihera mu isi y'imwe zikaza kugaragarira mu buzima bugaragara. Aleluya. Uzi ubwenge rero wobihera kare, ukabihera mu isi y'imwe, ugakorana n'umukozi w'Imana ku neza yawe. Amen. Umwami arabwirwa icyo akora. Burya nk'abakristu hari intambara tujamwo twaramaze kunesha. Vyumvise umuntu umwe wenyene. Imana iguhezagire wavyumvise. Nk'abakristu hari intambara tujamwo twamaze kunesha. Twaramaze kunesha kuko tuba twaziteguriye mu isi y'imwe. Amen. Binyibukije intahe imwe numvise ejo bundi araciye nk'ukwezi amezi abiri. Hari umukozi w'Imana baruguru yaramaze iminsi arararota. Yarose kabiri kikurikiranya ategwa, akabona igitero c'amadayimoni menshi aza bagwana. Ijoro rya mbere yikangura abona atatsinze nabo batamutsinze, mugabo aravyuka arasenga. Ijoro rikurikira asubira kurota n'ubundi ategwa ni dayimoni nyinshi, zimwe zimeze nk'ibirobo, izindi ntumbazi. Baragwana, arabona ko ashoboye kwicamwo nkeyi, ariko zindi zigihari. Ahita yikangura, arasubira arasenga. Icabaye ntanzwe yaheze azi Bujumbura, aje gutora imodoka nshasha yarahejeje kugura. Hanyuma arayidugana, yarabanje arayipima ngaha mu gisagara, arabona ko ari sawa, ahita yidugana. Aduga bwije nko mu masaha 12. Aduze agira shikire Ingozi, arenze Kayanza gato ahantu bita mu Kabuye, abona imodoka itangwe gufumba umwotsi imbere muri kapo. Aca arahagarara. Ni za modoka z'insirimu cane automatique, imodoka ica yizimya ubwo nyene, igaca yibloka imiryango. Agira Imana ashobora kuvayo. Akivayo gusa gato, imodoka iraturika yaka umuriro wahereye imbere. Iraturika pe. Kandi nta kintu na kimwe cabiteguza vyagaragara. Bano ubundi ukuratwara imodoka hari ibimenyetso ubona, hari igihe uzibona yakije danger, yakije amaruje, iyo nta na kimwe. Yaje abona umwotsi gusufumba, yapfuye gusa kuvamwo iciraturika. Amen. Abari ngaho baraza kumufasha, itarashikirwa inyuma, barashobora gukuramwo ivyo yari yasumye, barashobora gukuramwo ibintu vyose barabikuramwo. Ivyanyuma vyari bisigaye imbere, aravuga ati ntaco ivyo ndabihevye. Umwe ati katugende kubikurayo. Arinjira n'umuriro niki arabimukurirayo vyose. Avayo ari muzima, nta kintu abaye, arokoye utwiwe. Imodoka nibisanzwe. Imodoka turagura,
tukagira accident zigapfa tukaronka izindi. Amen. Ariko ubuzima, ariko icyo Imana yatubitsemwo tutaraheza kugikoresha ntaho tuja. Amen. Aleluya. Urumva umukozi w'Imana intambara yarahere kuyigwana mw'isi y'impwemu. Amen. Yagiye kuri urwo rugamba intsinzi ayifise. Amen. Muribuka ya ndoto yuko yari yabonye ko yashoboye kwica nkeyi nubwo atazimaze. Yarashoboye kurokora ubugingo bwiwe, ararokora n'ivyari mu modoka, ngaho imodoka nyene nta kundi ni declasse. Ariko Imana ni nziza. Amen. Iyamurokoye izomuha n'iyindi nziza kuruta niyo yarahejeje gutakaza. Amen. Haleluya. Twige kwatura. Amen. Twige guhera mw'isi y'impwemu. Amen. Uyu mwami yaramenya amayeri, aja kuraba umukozi w'Imana uvugishwa, amubaza uko bigenda. Umukozi w'Imana aramubwira ati fata umwami, ati fora. Haleluya. Ngo acashira amaboko yiwe, Elisa ashira amaboko yiwe ku maboko y'umwami. Amen. Nk'ikimenyetso cy'ukwemeranya. Haleluya. Mu kwemeranya harimo ubushobozi. Mu kwemeranya n'umukozi w'Imana harimo ubushobozi. Mu kwemeranya n'ijuru harimo ubushobozi. Amen. Ngo Elisa afata amaboko yiwe ayashira ku y'umwami. Haleluya. Acaramubwira rero ngo ugurura idirisha. Ugurura idirisha ry'iburasirazuba. Amen. Haleluya. Hanyuma acaramubwira ati rasa. Amen. Twige kurema ibintu mu isi y'impwemu hakiri kare. Haleluya. Haleluya. Maze aramubwira ngo rasa. Bakubwiye rasa uca wumva iki? Uca wumva ko vyakomeye vyakamvye n'urugamba n'ukurasa. Hari abasirikare bari ngaha. Murazi bakubwiye rasa ni rasa. Uri umusirikare? Amen. Haleluya. Bakubwiye rasa ni rasa. Ntuja mu vy'ibigongwe ngo yanga urumva ngo Imana ntikunda intambara. Rasa niko bakubwiye. Amen. Rasa nta bindi. Haleluya. Mu Baroma ntibavuga ngo Imana nyene amahoro izogira gute? Izomenagura Satani musi y'ibirenge vyacu. Haleluya. Ngo bidatevye. Bidatevye Imana nyene amahoro ngo izomenagura Satani musi y'ibirenge vyacu. Haleluya. Haleluya. Mbega uriteze gusenyagura ivyo umwansi yaguteze vyose. Haleluya. Uriteze kubisenyagura vyose, kubishira musi y'ibirenge vyawe, ukidegemvya nawe nk'uko Imana ibishaka. Amen. Uno musi urahabwa akaryo. Haleluya. Amen. Ariko twige gusenga bene data, twige kwatura ijambo, twige kuvuga. Amen. Uyu musi turavuga, muranyemereye? Muranyemereye ko no musi tuvuga? Tuva ngaha tubisenyaguye vyose. Amen. Izo mwemu mbi turazisenyagura mu izina rya Yesu. Abo baroza abo bapfumu tuva ngaha tubasenyaguye mu izina rya Yesu. Abagusengera nawe no musi baragowe. Haleluya. Haleluya. Birabahindukirira no musi ni waba uvyizeye. Amen. Haleluya. Turaba bavyizeye. Amen. Amen. Haleluya. No musi birabasubirako. Amen. Bavuga ngo retour à l'envoyeur, à l'expéditeur. Amen. No musi birabasubirako. Haleluya. Hamani vyagenze gute? Hamani yarazi ko ari we agiye hariya heza. Baramubaza ati mbega umwami akunda bamugira gute? Araja ngaha aravuga. Oh bagira ibi, bamwambika ibi, agendera kuri ibi. Aca asanga bitahiye nde? Morodekayi. Amen. Reka ivy'abansi bakwifurije bibasubireko. Bibasubireko mu izina rya Yesu. Nawe utahana intsinzi mu izina rya Yesu. Amen. Reka utahana intsinzi mu izina rya Yesu. Haleluya. Igihe ca Hamani tugikureho. Amen. Reka Morodekayo ave ku irembo agendere ku ifarasi mu izina rya Yesu. Reka widegemvye kuri no musi. Amen. Haleluya. Elisa
arongera aramubwira ku murongo wa 17 muhadusomera pastor umurongo wa 17 araheza aravuga ati ugurura idirisha ryerekeye mu buseruko. Bararyugurura, maze Elisa aramubarira ati rasa, nuko ararasa. Elisa aravuga ati n'umwami w'uhoraho w'intsinzi. Haleluya, umwami w'uhoraho w'intsinzi. Amen. Haleluya, ndakwifurije uno munsi kurasa umwami w'intsinzi mu izina rya Yesu. Amen. Komeza bandanya. N'umwami w'uhoraho w'intsinzi, niwo mwami wo kunesha Isiriya. Wo kunesha Isiriya. Kuko ari we uzorwanira n'Abasiriya muri Afeka gushikaho uzobaherengeteza. Gushikaho uzobaherengetereza. Uzobaherengetereza. Kirumvikana? Guherengetereza. Kitubwire mu kirundi coroshe cyo kiragumye. Zobarangiza. Zobarangiza. Mu gifaransa bakivuga neza extermination, exterminer. Gukomvomvora. Gukomvomvora. Amen. Gukomvomvora. Haleluya. Umva. Uhoraho aguhaye intsinzi. Amen. Aguhaye intsinzi. Hejuru y'iyo ntsinzi arakubwira ngo komvomvora. Randura. Amen. Urandurane n'imizi. Nicyo cyagutera ikibazo. Amen. Ntudibame gusa ngo natsinze. Oya, ikibazo rero abakristo tugira turishugwa tugaca tudibama. Turishugwa tugaca duhagarika gusenga. Turishugwa tugaca duhagarika kwisonzesha. Turishugwa tugaca duhagarika gutanga ikimazi. Twashitse. Turadibamye twashitse. Merlin, warishu mariage yarabaye sivyo? Ntuzoca udibama ngo tukuburaho imbere. Amen. Shishikara. Ubu rero harageze nyabuna kugwana urugamba sivyo? Bene data, iyo mwishuwe nimuce mudibama ngo biraheze. Haba hageze nyabuna guteramira ivyo waronse, kuko usamaye na gato umwansi arabikunyaga ukabura aho biciye ugasubira kuja kuririra Imana. Biteramire. Amen. Biteramire. Haleluya. Ntudibame. Kudibama ni kirundi. Ntudibame. Biteramire. Haleluya. Biteramire. Amen. Ugasanga wowe uri umuntu wikundira abantu, uri mu gikorwa kanaka, kandi ico gikorwa ni c'Imana yagushizemwo, niho ishaka, niho umugisha wawe uri. Ariko bakuvuze ugaca ubivamo. Ngo je bamvuze ndabihevye, ngo bere ngo sinzosubirayo. Umugisha wawe uri hajya nyene. Umwansi ntagutere, umwansi ntagusamaze. Amen. Amen. Shikama. Teramira amasezerano yawe. Teramira ukuzuzwa kwa amasezerano yawe. Reka ndakivuga uko. Amen. Haleluya. Hari umuntu ndiko ndabwira ngaha. Umuntu yahevye ibikorwa kubera bamuvuze, kubera yatsitaye. Ndakwinginze usubire mu bikorwa. Haleluya. Ndakwinginze usubire mu bikorwa. Umugisha wawe uri hajya nyene. Umwansi ntaguhende, umwansi ntakunyaga umugisha wawe. Amen. Haleluya. Kuko aho uhamagarirwa niho umwansi aguterera. Mwari mubizi? Aho nyene umugisha wawe uri, aho muri jo nyene uhamagarirwa niho umwansi aguterera. Niyo ja kugutera mu bindi ataco bigutwaye, ariko hajya nyene ushize umutima. Hajya nyene ushize umutima. Niho utererwa. Shikama rero mwene data. Amen. Haleluya. Umenye n'ingene usengera ibintu vyawe. Amen. Ico naco uvuze ndagikora. Amen. Nico naco uvuze ndagikora. Kuko wagiriwe ubuntu mu maso yanje. Kuko wagiriwe ubuntu imbere y'Uhoraho. Nico naco arakigukorera. Amen. Ico uri kurasengera ni giki? Aha ndarangije ga? Nimurindira ibindi?
ndahejeje. Amen. Ico kikubakiye ku mutima, iryo sengesho urakora. Amen. Uko nuko Uhoraho avugize ati nico ndagikora, nico ndagikora. Haleluya, haleluya. Ico uri kuraririra, ico uri kurasengera, amen, ico kikuraza ishinga, ico kimaze iminsi warataye umunezero, amen, ngo nico Uhoraho arakigukorera. Amen, amen. Kuko bagiriwe ubuntu, Imana yakugiriye ubuntu, Imana ikuzi, Imana yakumenye, yakugiriye ubuntu, irifuza kubigukorera. Haleluya, irifuza kubigukorera. Mbega uritezeweho? Ndakwinginze mwene data, gira ico witeze ku Mana, gira ico usavye Imana, kandi witege. Mama yatanguye atubwira ngo tugire ukwizera, twizere ko ivyo dusavye Imana ibiduha. Haleluya. Izere ko nico uri kurasaba Imana igikora mu izina rya Yesu. Amen. Reka ndabasabe duhaguruke dusenge.